Joto no aini channel wo phai kam ya phai ou. Akhe tini yo khe chung 13 tarik January. Boro wo Sombar. Bo din no chung jang chini mama keha, bung bai, bung khe chini Assam hathái yo tongnai Bru ni samung tangnai houhgra kaham NGO, bo chini Assam wo poila raisanaiha. Hing khe bung bai kauthai thai ni sungnailai ni phai mi, hing khe bung no bini sningmung rao sa la ye, tre. Hing khe mama nini sningmung sa rigra di. Joto no Mokor Songkranti ni hangrai ding ni joto no mma-mpha takhu mkhu jati masa kulbongso hanao phaiyong bai bai gna rao no khaphang khakchangmo skangther wo Bru People's Forum ni mmung bai yaphaih ou. Khe aini sningmungma khe, aini mmung khe Pitaram Nouhkham, aini para khe Raipholmara. Ang taoh wo samung tang tongmo sing khe chini Assam hathái ni mthohma ktor thak, are hing ye joto chung songlaimo Bru People's Forum ni samung tang ye tongja ou. Khe bo ni skang wo le nung tma tma NGO wo hah ye samung tang ha la, hing khe taoh bo ro baihsoimo le mphuh nching Bru People's Forum bo tangmo le mphuh nching yo raisa ye tangphi? Ang skang skang wo samung tang ye tongmo sing khe chini bo India hathái yo samung tang ye tongmo chini Kalyan Ashram, Akhil Bharatiya Banabasi Kalyan Ashram hing ye tong ou, aro tong ye se ang pho pore bi ou. Pore pai souhphai ye pho ang chini Bru jati yo brekhe sosa ye drao ri toimai nu hing ye bo chini Assam hathái yo tongnaima Bru jati rao ni baoh panda wo ang Jonojati Hitoroksa Bibhag are hing ye keha Kalyan Ashram ni department keha tong ou, aboro ni convener ong ye ang Barak Valley yo samung tang ye tong ou. Abo ni paiha sing khe ang chini Bru para wo, chini Raipholmara para rao wo, chini bo gboing gboing, chini mthoh rao bai lasing ye chung chini Bru jati no bekhe sosamai nu are hing ye samung tanglai ye tongmo ni bsing yo, chini Bru para wo, Raipholmara wo ang Youth Action Committee hing ye skangther wo raisa ou. Abo dei khe Youth Action Committee ni through wo khe chung para wo samung tanglai dei tanglai dei baha khe Bru Bajapthoh Young Bru Association are hing ye khalai ha, aboro wo pho chung koto bosor samung tanglai bi ha. Abo dei khe tanglai ye para no snam ye bekhe tuisamai nu, adorso para model village bekhe khemai nu, are hing ye khaphang wo choungmo bai. Aboro ni chini bromnang houhgra kaham rao, chini bo Assam hathái yo, Assam moyol wo tongnai chini Bru jati rao no mkoih kchung khe ye gyan buddhi ri hoihnai chini bromnang Monesh Chandra chini bung sei. Omo dei yo bung no chung kulguru, jati ni chini guru no ong ha, chini Assam hathái wo le. Are hing ye bung no brom ri ya nai hing ye chung 2012 wo chini Mainokma puja ni somoi yo bung no brom ri ha. Kulguru ni mung bung no ri ha, upadi ri ha. Abo ni paiha sing khe chini adorso nari, himba broi rao ni bsing yo joto khakhom khe snung ye lathaima. Tini saroi homu ye rongtouh, satrai sao ye, aichu songrong ba be ye, tini tuibu wo khumba, khumbao ye. Abo dei khe songkho khanthi bai puse sa ye phainaima chini bromnang, bromnang youhma no pho chung brom ri ha, abo dei khe ye. Abo ni paiha sing khe chini para wo adorso somaj, mane bekhe ye somaj no kaham khe snam tuisamai nai are hing ye chung obhijan. Himba abo no thaoh ya khe chung relai tongmo ni bsing yo chini bromnang houhgra kaham chini bromnang Rajendra Reang bung no pho chung nisa mukto, himba chini arak choh nung yaksung waksung wo jater jatma chini Bru ni bsing yo chaya thaohma le, chini Bru tola wo klái tongmo le, haba loih tongmo le bo arak bai sei, are hing ye chung joto sikhouhlaimo dei yo. Bo no brekhe bo bai muktui khe mai nai, bukti mai nai, are hing ye hingmo bai yo chung nisa mukto ni baoh panda wo bung abo dei khe sikhouh ye bung pho no khui ha. Khuipai ye taoh wo le bung arak choh pho nung ya, bahlai ktulai pho no kroi kha khe somaj wo adorso, somaj wo adorso aochai khe bung tongmo dei yo bung no pho brom ri ha. Abo no paiha sing khe chini bromnang Rotnomoni Reang, Chongsouhchu hing hing ou. Bung no adorso nagorik, srestho nagorik, brouh le mnusu kaham para khacha tongnai khe bung dei khe ongnai nang ou hing hingmo dei yo. Bini akol bai naithao bai mchang khe nuhmo dei yo bung no brom ri man ba panda wo chung khaphang bancha khe ye 2016 wo bung no pho no abo dei khe chung ri ou. Aboro wo bung no mang ba ye adorso nagorik, good citizen se bung no hingphi mai hing sing khe, tini keha ni thoikma wo lau toing toing thoi ye tongmo ni ching, toimkhumo ni ching yo, hangar huhmo ni jora wo bung abo dei khe ye soing ye, tini jate jatma yaksraolaimo lama koihma sainaima para ni chuba khruhlainaima, abo dei somoi yo pho bung skangtha khe tongmo dei yo, bung no adorso nagorik, srestho nagorik are hing ye bung no somman chung ri ou. Khe abo ni pai khe chini student rao no pho snam ye tuisatma phainai buskang muhlau ha, mkoih kchung yapri kdo rao, chini bajama rao, student rao no pho abo dei khe appreciation, khaphang khatla tuisamo kau ri nai ni panda wo bung no pho Adorsho students, Adorsho Vidyarthi ongmo ni baoh panda wo chini bromnang Upendra no chung bung science pori ye bung pho first position wo laphi maimo ni baoh panda wo bung no abo dei khe 2016 wo no Uainsola wo khe chung samman ri ou. Abo dei khe state state nching yo para khon nching yo lasing ye ang samung tangsa phaimo. Baha khe ang 2014 wo souhphai sing khe chini Assam wo tongnai, Assam hathái yo tongnai bromnang houhgra kaham rao, boro ni houhgra houhgra rao mthohma keha se chung nai khanai nang bando, are hing ye chung salai ha. Bo mthoh gboing gboing khe chung jan janma, joto pho jati bai ha ni baoh panda wo no khaphang le khatla tuisalai pai chung rkhaulai pai tong ou. Bo se jan jan lama dei se hingpai tong ou, kau baha lam baha khe le chung hinglai mai ya. Ma sing khe chini Assam hathái yo tongnai bromnang houhgra kaham rao chounglai ha. Je phai di mthohma keha chung pho pah ni baoh panda wo yarung khe chung yak tui chru yak ba chru phrung bu kau keha mleh bu kau keha khe nai sing khe kau baha khe hing nai nang ou. Are hing chounglaimo bai son 2014 ni 30 January yo khe bo chini Bru Reang People's Forum Assam are hing mthohma keha khalai ha. 2014 je mthohma khalaimo ni sing yo tini ni jora wo pho ang no boro ni mthohma ni houhgra tha president are hing ang no song ye tong ja ou. Himba ang sithaoh mi rungthaoh mi pho no ong ja ya, are pho aini khaphang wo je ba aini samung tangmo joto pho nai ye nuh ye Assam wo dei de ang no pho songha pho no samai ya. Abo dei khe no khaphang khar ye tini lasing ye pho nouhkhong mai kroi, nouhkhong rang kroi. Aini nouhkhong bo chinta khe mai ya khe ang full time worker dei khe ang samung tang tong ou. Khe nrao khnamai khna, bung step by step khe ye bung yakalam kasa dei khe kasa ye bung state ni ching yo taoh wo kchu jora wo khe, taoh wo khe bung no bo chini Assam hathái wo ni most popular NGO kraoh thaoh, phaingnang thaoh, je thing yo pho souhmai ou, je thing yo pho thanngmai ou, abor khe ye je thing yo pho sakara dei khe kakbol tongmo NGO ktor keha sei, aboro ni chairman bung taoh wo tong ou, tini lasing ye pho. Khe taoh wo brao bini khudi pho sa khna, bung samo pho khna khna, chini Bru jati no thaoh ya bung. Chrai phangsni ching yo bung, Koilan Ashram hing di, tre tre mthoh hing di. Aboro rao pho bung tangsoing sa ye phaimo, abo ni experience bai chini Bru jati no brekhe ye bung bsa jora bung phaing tongmo sing, rum lum thum ye, sih thum ye brekhe toingmai nu hingmo ma kautma rao bini thing yo step by step chung khnalai ha. Khe taoh wo khe bung buskang wo tma tma samung tangma tongphi kho, ong khe chini Bru Reang le Assam hathái yo tongmo le chini le tma jama kluh ruh tongphi kho, tma jama khosa lamai ha, khe tma jora wo le chung buskang wo haba hingnanai tong kho, tangnanai tong kho hingmo ma rao samo ha, bini khudi khe ye nung tma san choungma ma, abo sisa sa. Chini Assam hathái yo chung je long standing demand khe chung fight khelai tongmo ha sing khe ST status full fledged mai nima number one. Number two ha sing khe chung bo Assam hathái wo tong ye chung pho ha mai nai, nouh mai nai. Abo khe Forest Right Act, Forest Dweller 2006. Abo ni pai ha sing khe tin number wo khe kethamma khe chini boro wo PVTG, jemon Tripura wo ri ya tui, Primitive Tribe Vulnerable Groups, are hing ye je keha tong ou. Tripura wo le abo dei khe gbangma chini jati yo North East wo only Reang no se abo dei khe ri tongmo dei yo chini Assam hathái yo tongnai rao no pho, chung no pho abo dei khe ri naima are hing ye chung demand khe tong ou. Tre maha sing khe moulik odhikar, fundamental rights ni bsing yo chini, tini nouhkhong houhkhong, tini lama koihma tui, nanan sta je doinik upojogi chini jati yo thanng ye tongnaima abo dei khe chung bo mumroima se long standing demand, bo ni khe se chung fight khelai ye tong ou. Abo dei khe fight khe salai phaimo ni bsing yo chini Bru People's Forum lo continue jati bai ha ni baoh panda wo smai tangkhaoh ye ton mon dhon, saohsori rangkhau poicha dhon sompoti rikhaoh ye jati ni baoh panda wo, aya hing ya si hing ya khe chung samung tang nai. Chini jati ni baoh panda hing ye smai tang ye bahchamo dei yo chung tini lasing pho chung Bru People's Forum ni mung wo samung tang ye tong ou. Chini Bru People's Forum rao no sorkar bai taoh wo jora wo Indigenous Tribal Faith and Culture Department rao bai pho chung no take up yag ha. Abo dei khe chung no sikhouh yag ha. Je sung sung pri pri borara sisi brai choungnangmo hangrai bai khuinangmo. Bo brao no tuithe tuidul ye tongnaima mthohma are hing sikhouh amo dei yo. Bru People's Forum rao no bo thanngnai bosi yo 2022 ni ching yo chung no boro wo scheme rao ri yagmo rao tong ou. Khe chini bo Assam hathái wo chini Bru jati ni mmul, Bru jati ni ksung ksung pri pri ni ching khathoi sai phaimo. Chini Sibrai Tito Kahampara near the Kolalian, Mizoram border wo khe abo Sibrai Tito no pho chung saohthaihmo bai. Bono chini Bru ni Tito ksung aksun ching mane sai phaimo, brouh ksung tham broi sahka ni ching mane sa phaimo, 14 century ni ching mane sa phaimo, are hing ye. taoh wo jora wo joto pho no sikhouh ha, sorkar pho no sikhouh ha. 600 bosor skang wo, 1400 sotabdi ni century yo ni skang wo, bo Sibrai Tito, bono mane sa ye phaimo se Bru rao, are hing ye no taoh wo jora wo le ka ye tong ou. Bodei khe Bru People's Forum no saohtheihmo bai haba ka ha. Ang khe Indigenous Tribal Faith and Culture Department rao bai chung no mungtham scheme ri yagmo tong ou. Raipholmara wo Sibrai Mondir keha, abo complete ongphai ha 5 lakh ni. Tre mungha khe Sibrai Tirtho Sthan, aboro pho, ta khe taoh wo ni jora wo kom se kom bomthai jora wo le, ba bathaohthai jora wo le, brao no pho ri ya nai nang hingmo bai yo aboro 5 lakh ni aboro pho mondir kuno rokom khe chung tangmai ha. Abo ni paiphi ha sing khe Bru People's Forum rao ni mung wo 10 lakh ma scheme keha chung no ri yagmo abo tangnai ni panda wo Bru People's Forum ni research center keha chung taoh wo tang ye tong ou. Ang khe chini Bru rao no aboro wo 3 bigha government bai chung no ha rao pho no chung no ri ya ha. Abo dei khe chung saohthaih tanglaimo bai. Taoh wo ni deing yo tuikhlai ha sing khe abo 3 lakh ma, 3 bigha ma ni ha ni dam taoh wo 3 koti ni aspas se ong nai. Abo dei khe chini Bru jati yo chung taoh wo haba karuh karuh khe no je maimo ni jora le tanglai tong khe, bo Forest Right Act, Forest Dweller 2006 ma ha nouh mai ya ma. Tre tre boing boing zaga rao jemon, Sribhumi bai jang Kasar khaoh bai le prai prai chini ri yagpai ha, are pho aro pho no fulfill khe le brao pho no ha le maipai ya khou. Khe chini boro Hailakandi district wo le totally se chung no boro wo ja ha, bo Forest Right Act ni bsing yo ha rao le ri yag ya khou. Abo ni khe long standing chung fight khe tongmo dei yo. Taoh wo chung pho mai tui tui mai ya, mai tui tui mai ya, mai tui mai tui mai ya, are khe ye chung onglai tong ou. Bo se bolaipai thanai 12/8/2023 wo khe chung no pho aboro ha ri naima hing ye SDLC jora wo le 7 bigha nrao pa generally bahala khe maipai nai. Jodi se nrao boro wo 7 bigha khe pho boi ou, are hing ye nrao kau khalai ha sing khe, are hing ye chini administrative bai ang khe DFO bai abo dei khe chung no hing ya phuh ni somoi yo chung brao no sa ou, sir, jodi yo se chini baoh panda wo, rule ni mote yo khe ye chung no pho je jan three generation dokhol khemo ni bsing yo chung no ri ya ong ha sing khe, chung pho ar khe babi khe boi mai ni. Are ong bai ye uaingsouhmo bai khe nrao pho je government ni rule tongmo, abo rule ni mote yo khe chung no pho ri ni ong thou, are hing ye chung samo bai, brao pho no abo 7 bigha khe le chung no aphuh ni somoi yo ri ruhmai ya, ang khe chung pho no bon saing pho no ri ya. Are khe onglaimo bai tini lasing yo pho chung fight le tong ou. Bo se 7 bigha khe chung lami ong khe arphuh ni sing yo no, chung mai ya naima no ong le tongmo se ha. Abini skang bo Forest Right Act, Forest Dweller 2006 jokhon souhphai kha ni sing 2008 ni sing yo lorai khe tong phuh ni somoi yo le, nrao le ro ni ST ya, ong bai ye ha mai mar kroi, nouh mai mar kroi, are se hing tong ou. Abo ni sahka wo chung rtuh dei, rtuh dei, rtuh dei, rtuh dei, saohthaih lai dei, saohthaih lai dei khe bo hin bo document pho bo nai di. Bo sara document chini bodei bodei khe chung boro wo pah ha. Prai 14 ta chung boro wo chung rimo tong ou. Boro wo hing Census of Assam 1881, Census of India 1901, Census of India 1951, Census of India 1961. Bodei bodei khe ye chini, chung document, Assam Govt wo, approve khe ma proof chini bo document rao pho chung submit khemo se, bo Forest Right Act mai nai ma panda wo. Abo ni khuiphi ye Tripura Tribal Research Centre ni bsing yo aboro gbangma boi boro wo Jagadish Gan Chaudhary song soimo rao, aboro boi rao chung rtuh khouhpai ha. Asang khe, abo ni paiphi khe, Assam ni gbangma recorded boi rao pho chung British ni amol wo soiyagmo rao pho gbangma chung joma ripaimo se. Abo dei khe ye chung proof pho no pah ha ripai ha. Thik thik kau bai kau no sa ha sing khe chini Assam wo tongnaima kongthai bara rao ni bsing le evidence taoh wo jora strong khe tongnaima document tongnaima le chini Bru mangchouh are hing se chung simai ou. Bini jati yo taoh wo jora wo je bo keha knoi ha mai tongnai rao keha pho asuh khe strong kroi. Bo se chini Assam hatheh wo khe chung Bru gbang khe tongmo dei yo. Brao khe chung no boro yarung suh ri ni sleh khna are hema choung ou. Brao jonom ni bo kau sa ou, nrao khe boro brouh gbang, nrao no ha ripai hih khe, nrao choungmo dei khe, nrao ni three generation dokhol khemo dei khe, chung nrao no fulfill khe ripai asing khe, boro le blung le pai thanai. Are ong bai ye, nrao no generally 7 bigha khe le chung ri nai raji tong ou. Bo se nrao no je abo government ni rule mo tongmo dei khe ye, 4 hectare sahung ni khe ye ri nai sing khe, 1 hectare wo khe 7.5 bigha ong khe, 4 hectare ong khe 30 bigha maximum phai ou. Khe government ni rule pho no abo dei khe tong ou. Bo se abo rule no violence khe brao khe 7 bigha ri ni hing thing yo se chung khe boi mai ya. Ma mi chung le sold and soiled boro wo tongnai rao. Ong tong baoh ye chung le brouh sungtham lai thanng ha, sungbroima se taoh chung ong tong ou, ong tong sing khe. Chung no pho je guideline wo government ni je rule tongmo dei jora le chung no pho ri ni ong thou, are hing ye dabi khelai ye taoh wo pho chung chole lai ye ma tong ou. Ta abo le, hing khe nrao gbangma kautma khna thanng khna, ta abo le hing khe, bo chini Forest Right Act ni kautma le, taoh wo le chung boiboi so chung mai naima lama khaoh de phai ha, akhe bo le, chole de tong kho, hing khe brao le tma jama jora kautma sakhlai ha hingmo ma, taoh sisa nung le tma, Bo ni khe continue chung fight khe ye tong ou, ekdom thaoh ya, je arphuh nching yo thaoh ya khe chung relai tongmo. Somoi somoi yo chini DO pho rao sa ou je nrao le boro ni brouh ya, nrao le Tripura ni brouh sei, are hing ye somoi somoi yo abo khe kakhoing kara khe bung sa tong ou. Bo se last wo miya khe phuh wo chung thanng phuh wo khe DC bai chung full and final salai ha. DC pho no bo before panchayat election ni skang wo, je khe pho DLC jora wo le nrao no pass khe khuinang nai, are hing ye bung pho no ma kau se ha. Ang khe chini all India level wo, Call for Justice ni through wo khe banohmo organization keha tong ou. Abo khe joto all India ni je Supreme Court ni je High Court ni je justice rao, brao retirement khe ong tongnai rao lasing ye brao mthohma keha khama tong ou, fact finding committee hing ye. Abo fact finding committee rao pho boro phaikhaoh ye 29 April 2023 wo, 22 wo brao phai ye boro wo matang khema rao tong ou. Brao phai ye chini on the spot wo chini zaga rao phai ye naiphai ye nuh ha, chini problems no pho sikhouh ha. Are khe ong ye bung government bai purbe chini Bru jati ni baoh panda wo notification ri yagmo, kongthai bara ni baoh panda notification ri yagmo rao pho no bung sikhouh ha. 2015 wo abo dei khe ye Principal Secretary ni bsing yo, ST Hills and Plains Department ni bsing yo, aboro rikhouhmo, brao no pho khatong khamre ta khe ni ong thou, are hing yagmo rao maingkhouh ye miya khe yo khe chung thannglai ye, DC bai salai ha, bodei bodei khe chung no ri tongmo, tin lasing pho chung no le bodei khe ri ya khe se tong ou sir. Are ong bai bo ni sahka wo nung pho taoh sisa uaingsouhmo bai nung pho, bo no toitho jankari lanang ni ong thou are hing phuh khe, bung pho no abo no nai ha. Khe chini documents joto je government ni guideline mote chung je rimo ma rao, abo rao pho no bung pho no nai ha. Nai ye bung arphuh wo chung no kau ri ruhmo no, bodei khe ye bo panchayat election ni skang wo ang je khe pho DLC jora wo le, pass khe ye khuinangma hing ang choung nai. Nrao no certificate se hao hing yaphaih nangphi mai ya pho, bo DLC, District Level Committee yo jora le ang pass khe khuinang nai are hing ye kau rimo tong ou. Arphuh wo chung pho no srai srai khe sabi ha. Sir, chung le before independence ni ching yo chung boro tongphi ye, tin lasing pho chung no bodei khe moulik odhikar, fundamental rights jora pho, chung no ruti kopra mokan jora pho ri ya ong tong sing khe chung ne khama kha taklai le chung ne vote boycott ma khe nai ha. Are hing ye chung DC no pho kau khabi ou. Arphuh wo bung phru ou khe chinta khe no bung pho khnaruh no tong ou. Hing khe borok chama ja wo gboing gboing chini party ni, boro wo, MP, MLA rao bai pho chung kau khalaimo rao pho tong ou, chung no kau ri yagmo rao pho tong ou. Election souhphai tui souhphai tui khe sapta ksung ha ksung nai ong khe public meeting ring ring ye chung no nrao ni somoisa tma tong, nrao ni kai kosto tma tong, are hing sungphai ja ou. Sungphai phuh ni somoi yo Bru People's Forum rao aboro wo bo mung broima chini demanding point no tui ye brao bai agreement onglai ou. Tini bo laipai thanai MP yo pho chini Bromnang Kripanath Mala bai kau khalai ou, bung aphuh wo Kopol Lala chung boro wo Bru jati manang wo area kati chálai tong phuh ni somoi yo se bung thanngkhaoh ye chung no kau chung bai achouhlai ye meeting onglai ye chini somoisa no khna phuh wo ni somoi yo. Bo no ang MP yo jokhon maingkha matro ni ching yo nrao ni parliament wo kau tuisa nai, ST status full fledged mani kau no pho, ang khe nrao ni bo Forest Right Act ni kau no pho, are hingmo kau rimo tin lasing pho brao souhphai ya. Abo dei khe tre tre abo laipai thanai mani skang wo pho, Kripanath, Bromnang Kripanath Mala, chini MP pho wai ni pai ha. Skang ni, abo ni skang wo pho chung, 2015 wo pho chini Nazrul Bhavan Katlisora wo chung Boisu ni celebrate khe tong phuh ni somoi yo pho bung kau ri nangmo se abo dei khe. Abo dei khe barombar chini boro wo Bromnang MP rao, MLA rao chung no kau ri ye pho maha pho khe ya. Are khe ye ong tong baoh ye taklai yo ha sing khe chung pho vote boycott khe naigra na, are hing yo chini Bru People's Forum rao le khaphang wo chung salai ye ma tong no ha. Khe nrao le bo nrao saingmo ma le, nrao ni demand point ba nrao ni keha saingmarma soi blai bai khe le nrao le bsa jora wo spon thing jora wo souh ri ma rao khe ye haba rai ye nrao le brao no saing hala sorkar no le. Taklai yo khe chung pho no movement pho no tre betha khe, jordar khe chung khe ha. Saohthaih lai ye betha khe jor ri ha. Omo dei yo chung memorandum rimo rao le chini PM no lasing ye, Pradhan Mantri Narendra Modi ji no poyonto chung ri ha, abo ni pai khe Home Minister no pho ri ha, Governor no pho ri ha, ang khe chini Assam ni CM no pho ri ha, chini ba Assam ni Guardian Minister no rimo le uaini uaitham se ka ha, boro ni je pho malai khaoh pho, boro Hailakandi phai phuh rao pho salaipaimo sei. Bo se tini lasing yo pho phainai phainai nrao no je khe phainai khe phainai, 1 tarik, 10 tarik, 15 tarik, abo dei khe samo bai tini lasing pho brao phai ya khou. Are khe ong tong ba ye, bari bari khe chung khaphang wo dukho khe ma tong ou, je chung no brao le bigbeima ni jati ksu, brao ni kathong ya karu snaih thongla kroi ba ye se brao le, brao no le, bodei khe toing pho kau kroi hing choung ba ye se, brao poito rom ya na, are hing ma choung ou. Khe bo suh khe chung houhgra zagra, are khe saohthaih ye tong ha, brao betha khe taoh wo leinglai se tong ha, abo samung ham chá de chá no chá ya, hing khe brao je mai sini saohthaih no soi blai dei bsa jora kchu wo sohnai nang hingmo ma rao soi ye, sa ma klái khe sa ye, brao khohsai kaichom duti loihrom no pho kri ya kheno, je thing pho kaphlalai ye chini bromnang houhgra boro Assam wo ni NGO houhgra brao thanng ye salai phi tong pho. Hing khe taoh le nung le bo chini public rao no le chung le tmajama khe nai hingmo ma kau kchaih ma rao le tmajama tmajama kau kchaih khe nung khaphang wo tmajama kau kchaih mchu hingmo ma rao sisa. Chini bo Assam hatheh yo tongnaima mma-mpha takhumkhu jati masa kulbongso, hanao phaiyong bai baigna rao joto jan jan khaphang wo khaphang dukhiya songpai tong ou. Bo le ang san pho nang ya. Brao ni maimarma, brao ni rights, moulik odhikar, fundamental rights mai ya ong khe, brouh bsa jora dukho abo le joto pho onubhob khe mai ou, joto pho mchi mai ou. Omo dei yo chung jogen no salaipai tong ou. Chung le vote ri pho muha pho muilo kroi kha. Chung no le mnusu yongmuh kroi hing ye chung no le being le sahka tei ye chih yan se ong khna. Are hing ye chung joto no chounglaipai tong ou. Omo dei yo mma-mpha takhumkhu rao no ma sa ou. Taklai bosi bo panchayat election bsing yo, abo ni skang wo chung no jodi se nrao no pho ha ri nai hing ye jodi se mya khe DC kau rimo dei yo khe ye, bung se bini kau no fulfill khe ya ong ha sing khe, taklai ni jora wo le chung pho vote boycott le bigbeima ni no khe naigra na, are hing no chung ne joto takhumkhu jati masa kulbongso rao no ma kchaih ou. Ma mi hing khe chung chini moulik odhikar no chung being dei, jati kchu rao dei khe ye democracy, gonotantrik ni poddoti bai khe ye chung thanng ye, tini hunger strike rao khe mai ya, tini dhorna torna ri mai ya, misil tisil khelai mai ya. Being le o Jantar Mantar rao thanng se bini baro jati barki halam rao le abo bthaima ktor ktor rao no se abo dei khe dhorna khe ye, movement khe ye, misil khe ye, being le abo dei khe adai khe ou. Bo se chini bo Assam tongnai hatheh rao le chung ne yongmuh kroi. Tini being dei rangkhau poicha bo kroi, mo dei yo movement bo khe mai ya sing khe, nouh tong ye chung khe maimo, bo vote boycott no kau bahala khe chung khe mai ya sing khe, bo pho betha betha khe bari bari khe ye chini baoh panda wo phaing keha sei. Ma mi bo panchayat election wo, ekdom Delhi krung ye jobab ma ri ou. Local ni administrative DC ni laching ye, boro ni state sorkar brao jobab ma ri nai. Je asuh bosi baluh ye thanng ha, sadhin Bharat borso mo taklai bai khe 78 years ka thanng ha, to pho brao no tini moulik odhikar, fundamental rights tmang bai suh ri mai ya ong hingmo ma brao no pho question khe nai. Abo dei khe question khe ha sing khe, brao pho abo ni answer ma ri nai. Abo answer ya khosni skang wo brao chung no chihsa ye ma phai nai. Nrao tmajatma khaphang dukhiya ma bekhe ong tong mi, are hingmo ma, baro jati barki halam ni bromnang houhgra kaham rao, boing boing party ni pho, opposition party rao pho chung no ma chih nai. Abo ong khe chung round table wo bodei khe achouh ye, chini somoisa no sung phuh ni somoi yo chung sakhouh man somoi bai jomai nai. Are ya sing mani chung bo phruh phruh khe chung bo tong sing khe, being le gona khe ya no ongphi nai. He abo election souhphai phi khe, chung jesuh kachrih sa tong pho, ro local ni je minister, MP rao no chung sa tong pho, brao sahka level wo souh ri ya ong khe, hi hi chini panda le, mayam khungsning keng ye tong pho, chini chámung le hi kungdak kungdak songphi nai. Are ong ba ye, mma-mpha takhumkhu rao no, phai di nouh tong ye chung, chini nagorik odhikar, chini bhotadhikar, abo no chung violence khe tong khe, chung abo no ri ya khe khe tong khe, being khama kha, brao ni nischoi khaphang dukhiya tong ou, are hing being ma song nai. Khe bodei khe ye being ni baro jati barki halam khemo rao pho chung nuh ou. Bihar wo 2015 wo lama koihma kroi, brao ni moulik odhikar mai ya khe ong tongmo ni sahka wo brao pho no roads, no vote, are hing vote boycott khe ye brao khe tong phuh ni somoi yo, asta administrative brao ni sahka wo thanng ye brao no khupo ma la ye, brao no pho abo dei khe khema bai tini Bihar wo birat khe brao pho develop khe ong thanng ha. Are ong ba ye bo bini chini baoh panda wo birat keha chini hatiyar se, chini baoh panda ostro keha se, chini odhikar no chung bodei khe ye chung pho chini odhikar pura khe mai ya ksung ha wo le, chung pho bo vote le rigra si ya, ri pho dam kroi ba ri si ya, are hing ye chung hing sing khe, khama kha chini baoh panda pho abo dei khe ye, brao keha ba keha le chung no pho basa bamsa khe, khe ni ma phai nai. Ma ong mi, chini Kaubru kauma msra pho samo tong bo, kau uaingsa pho samo tong ou, kanda baccha dudh khai, bsa kagra se abo tui ma chá ou hingmo ma kau. Chungba ka se rung ya khe, bikhe abo tui pho ma chá phi ni bungso rao. Are ong ba ye chung pho phai di. Chung thanng ye bini khe se andolon no baihkhlai phi mai ya. Rangkhau poicha kroi thanngphi mai ya. Being bai bahlai mai ya, being bai tulai mai ya hing pho. Chini nouh tong ye chung khe maimo jat. Vote keha khe keha dak dak pho vote ri ni hing vote center thanng ya khe le chung tongmai mlei. Bo se chini baoh panda le kláithaoh, ostro kraohthaoh. Kláithaoh pho bo se, kraohthaoh pho bo se khe ong tong ba ye. Bo bai se taklai le proyog khe nai ra na, are hing joto no ma him se. Jodi se chung bodei khe khe ye pho, government chung abo dei khe khemo ni sahka wo, brao no pho abini skang khe ri nai nang hing brao ha bala phai khe chung, bo vote boycott khe pho no chung nang ya. Bo se chung skang sakhlaigra ya ong khe, bini le gona khe ya se ong nai, are ong ba ye chung bo no khe naigra na, are hing sa ni joto mma mpha takhu mkhu rao no pho makchaih jam kau se ha. Khe nrao nai tongnai rao, khnamai khna, srai srai khe no chini houhgra kaham, tma hing ye sakhnari. Hing khe chung bo joto silaipai tongmo, khaphang choungmo, bini khaphang wo ni kautma rao, bini dukhi rao le asuh si ya na, je bahcha ye tang tongnai, hing tongnai bung se si nai, hing khe bung asuh lgo projan baoh wo saohthaih ye samung tang tongmo, bini nouhkhong khui ye bosuh Bru manang no Assam hathe tongnai rao no brekhe ye bung tuisa ye kaham khe ye, baha la khe khemai no hing ye tuisa tang tongmo. Kautma rao pho srai srai khe nrao no, bo video ni deing yo kchaih ye khnari ha bung. Tong rao samung yag nai ni khouh ye jati ni kautma no sung ni, jati ni khaphang no taohsa de sosamai no, are hing nrao phaimo no panda wo nrao YouTuber rao no pho khakchang ou, khe tre tre YouTuber rao no pho ang joto no kau kchaih mchumo le bo sei. Chini jati yo bekhe improve khe mai nai, bekhe chini jati no snam ye tuisa phai nai, tuisa mai nai hingmo ma chini mainouhma puja ong ha, tini Boisu ong ha, tini jat jat ma chini Bru ni conference ong ha, abo dei man somoi bai jo wo pho, nrao brao taohsa khaphang khasra lai ye, jati no improve khe mai naima no panda wo haba lalai mai ya sing khe, chung bari bari khe ye, phainai buskang muhla wo hammari lama kaham se lai mai ya nung are ma chung khakchang ha.